Hello, sopite ho, nikho pha. Jana ana ve ho dinga jong jan pha. Tua ka video sem di pen hi Meitei ham a kan sei lou di, eiho ham a kan sei di. Ipi topic nga in kihou diu ham iti ahile, hiche GMFDI ti le tilou ho thu a kan sei di. Kei ka ching e ka them e tia kan sei vang ahipoi o. Ahijongle vet thaset um val, vet da um val, loso um val jing tan tin le kan sei. Ipi jeh ham tile, Facebook page ho a khu ana ve ta. GMFDI tahsan te le atahsan lou ho hung kidem ve ta. Lungdon um tah khat chu. Ahivanga hiche a kidem teni chu Pathen hou a kigel teni ma hi kit chu. Ken Satan ka hou e kati a kasei ahipoi o. Ahijongle, keiho jong Pathen hou kahiuvin. Na, Pathen hou cheh ihiuvin. Ahivangin, Bible sim jong khuti tah a nangho banga jong kahat dih pon, kasim khamkham, kahet khamkham ahi, Pathen houbung khat le houbung khat ti dam, ana kidem touvin ti kamu lou hi chu. Ahi chu jeh a chu kasei hi chu. GMFDI natahsan uva ahile, thengtah nahon kitahsan inta. Atahsan lou hon jong, tahsan da inta. Ahi ipi chu nakidempi jiu ham? Vet thada um, kaloso val behseh ta. Seilou di kati hi ana. Ahijongle, kaloso val behseh ta le kan sei. Tu chunga vangset um tah a pastor mi thum ana thi ho jong. Hiche chung thu a chu GMFDI le DI lou in kisei kit. I kiseiset nom dan u, i kivet da dan ho hi lungdon um val behseh a kei hi kalungdong son kit. Nahethem uva kasei dan chu. I umchan ho, i kiseito dan ho hi kalungdong behseh ana. Kalungdon son kit. Facebook khu kiseiset to nan hin mang tahih uvo lungset tah in. GMFDI tahsan hon jong kitahsan uvin lang, natahsan nau chu adih ahi ahile dih intin, adih lou ahi ahile dih da tave ta. GMFDI tahsan lou hon jong GMFDI te chu atah ahile tah intin, atah ahilou le tah da tave ta. Hiche chu amaho le Pathen kikah hita chu. Atahsan u adih le apha hijeng, adih lou jong le apha hijeng, hiche chu nang mihem, nang tahsan, nang kigel dan dan hita, nang le Pathen kikah, nang kigel dan dan hita chu. Mi tahsanna chu kasei ngailou, mi tahsan louna jong chu kasei ngailou hi chu. Tu chunga pastor hung bei ho jong, Facebook post khat na, GMFDI dem, nadem dem in tua chu hiche na, hitia chu na um ahi ti ho po. Lhoh kino. Ipi ati le GMFDI tahsan ho jong chun, atahsan lou a nahet ho chu athi teng le nakipah jiu ham kati. Nang tahsan le tahsan lou pa chu nang a hita chu, mi tahsanna chu kasei ngailou. Adih ahile adih hijeng. Hiche chu ama a hijeng. Adih lou ahi a jongle adih lou hijeng. Hiche chu ama tahsan jeh a achan di hijeng. Sei ngailou. Kidemna a hin mang kit tahih uvo. Hiche sanga chu tua i boinau nampi hi, nampi boina joh a hi ipi ti panla a, ipi ti kitosot to ding ham ti pa hi gel ji tau. Houbung a hin boi ji hih tau. Houbung, hou le bih a hin kidem kiti chu Pathen hou lou toh kibang hi chu. Pathen in nangho ana kidem touvin ti umlou pi chu. Bible a jong ana kidem touvin ti umlou pi chu. I kidem to a, vangam kai ding ahi ahile jingkah le an ne lou a, jingkah matah a kipat na kidem to thei ta chu khoh lou pi chu. Nang mi khat nadem man a chu nang tahsanna chu thengtah a natahsan ding a nakigel. Kidem to kiti hi lungthim se hi chu. Nahet nam? Pathen in lungthim se uvin ti umlou pi chu. Chua chu kidem to tahih ta. Vet pei umlou pi chu, hung kidem to tahih ta. GMFDI tahsan ho jong thengtah a kitahsan, natahsan lou ho jong, hitia chu tahsan lou a chu um ing ta. Adih pa pa chu adih pa hijeng chu. Hi, nang le kei tahsanna kigel lhah, ei le Pathen kikah thu hita chu. Khat a chu kasei khoh khoh ngailou. Facebook ho a jong adu da hin kidem tona a hin post kit hiuvin. Na Pathen hou chu kidem tona a jang hih tau. Nangin nahou ding pa chu focus in nang kihou tang che chu. Khat demna dinga hou lou diu. Atahsan nom nom in tahsan din tahsan da da hai ta ve ta. Hiche jeh a chu, hiche ho chu Facebook a hin sei kit hih uvo. Vet thaset um. Nahet nom? Kidem to a vangam kai ding, kidem to a i Pathen hou adih ding ahile, jingkah a an ngol leu leu a kidem to nu e ta khoh lou pi chu. Hiche chu hilou hi chu. Nahet nam? Hiche jeh a chu hin bol kit tahih uvo, lungset tah in. Vet pei na um hih uve. Hiche chu seinom a video kahin sem ahi o. Kidem kit tahih uvo na. Bye bye.